Nunga tubuh Raja Nihadameon, nunga tuturo ibana, nunga di tonga-tongata ibana, nunga patar asir ni roha ni debata, di tonga-tonga ni huriana, nunga patar pabahena ni debata di Portibion, di lehon anakna Tuhan Yesus Kristus, gabe si palua Portibion, alani i naeng ma dohonota. Idama, debata Jehova sa diri maddok, haholongon sa leleng-leleng na hubayan maka haholongiho, di baheni hutogu-togu ho marhite-hite asi ni roha, atong di bagasan las ni roha tahati dakoma. Di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si paluai. Di tadikod do sangapna laho manopot tita na di pardangolanon. Asamar sangap ibana marhite ulaon na nabalgay. Atong tada naong di tonga-tongata panodangi, hujo hami ma hamu tujolo akka si pagala lilinon. Naparjolo utusan parhalado inang situa TL berupa pahan. Napaduahon utusan sekolah minggu Philip Stern P. Silaban. Napatoluhon utusan remaja pemuda Otsu Panjaitan. Napaupaton utusan Amang S. Sitanggang. Napalimahon utusan Inang Nyonya Bajar Nahor Boru Raja Guguk. Hudul mahamu. Mari demahita siap buku HKBP nomor 56 ayat 1, 2 dohon ayat 4.
marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadian na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringana di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami maha sangapon na songon hasangapon ni anak sasada, nasian amai, gog asini roha dohot hatutuon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, madok mauliate dohami tuho, ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dihami. Ai dibaca-baca hokodo anakmu nasa sadai tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana, sia dosa dohot sian hamatean saleleng ni lelengna. Hupangi dohami tuho, say sodangi marohanami na holomi, marhite-hite todi parbadiai. Akup nii, say parrohai mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami, dihagogotan dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sia bukuede nomor 605 ayat sada dohot 2. Tatangi hom mapati ni debata di parpunguata di Bornginon, imasian Filipi bidu 2 ayat 4 dohot 5. Unang man narikot dihamu be matahok kamu, dohok man nanidongan, songo parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna, ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nahobar tupati mi. Amen. Marede mahita sia bukuede nomor 47 ayat sada dohot 4. Ibaheni say
tima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halat na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham dihami akan mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehom matuhami todim na badiai. Asaw nang ganggu rohanami di asi ni roham. Alaya sahot rohanami marha porsyaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasatami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jala na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo pakaholong ini debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa leleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mari dimahita siya bukwede nomor 614 ayat 1 dohot 2. Maha Tuhan, oh Yesus Tuhan ki, sian banua gijang tu rohaki. Maha Tuhan, oh Tuhan si paluai, dame binoan mudang natara sami, oh Tuhan ki. Asima rohani, oh Tuhan ki, say jalo matangi yang nang endeki. Songon si Maria inana martuai, bainang amartua ala hororobi, oh Tuhan ki. Tatangihon mahata ni debata, turpu epistel di parpunguata bornginon, iman natar surat di Jesaya bidupitu, mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu. Akup nii didok Jahoba ma madok si Ahas songonon. Jadi nina si Ahas ma, dangolo au mangido, asa unang hujuni Jahoba. Dibaheni apala Tuhan isa diri ma mangalekon sadatada dihamu, idama gabi-gabiam masada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama guarna Immanuel. Aitagas so diboto daddanaki dope mabolokon najat, jala mamilit na denggan, tarulang matanoi na nirajaan nina dua raja hinabiaramui. Ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen.
Mari mahita sian buku ede nomor 57 ayat 1 dohot 2. Bethlehem do tumbuh dihita anaki Indonesia na bujung upili trajeki Tahatidakom maha porsiaotai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaot di sadok portibion, rap mahitamadok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatu dosan, na tumopa langit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabia sia todi parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung di tano, na mulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana paimamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditodi parbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabigima liturgi sian horong sekolah minggu. Sada Musa sada ayat sada sahat tolu. Dimulani mulana ditopa debata langit doho tanoon. Dungi tarulang matanai gabe holongana jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reapma tondi ni debata di atas ni aka aek. Dungi makuling madebata nina jadi mahoba na tiur. Jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat 4 sahat tu ayat 5. Nungan dengan natiur idi ida debata, jadi dibahen debata ma persirangani natiur sian naholom. Dungi digoar debata ma natiur iarian
guar nina holom iborngin. Dung ibot maari, torang maari muse, ima ari parjolo. Sada Musa sada ayat 30 sada. Dungi ditilik debata mas sude natino panai. Jadi nunga denggan situtu. Dungi bot mari, torang mari muse, ima ari paonompon. Diudutima liturgi sian horong remaja. Psalmen 104 ayat 24. Tungnalan situtudo aka jadi-jadianmu ale Jehovah. Saluhut nai dipauliho marhite-hite hapistaran. Tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Psalmen 104 ayat 27 dohot 28. Sahlut nasida mangaranap tuho. Asa lehononmu si pangonan nasida ditingki nabe. Molo dilehonho di nasida, dijomputi nasida. Molo dipatedekho tanganmu. Butongan nasida dinadenggani. Psalmen 104 ayat 30 sada. Sairo di saleng-leleng nama hamu, liano ni Jahoba. Marlas ni rohama Jahoba, mida akka jadi-jadianai. Psalmen 104 ayat 30. Endehonoku majahoba saleleng ningoluku, upalu parhinaloan mau upuji debataku, saleleng adong dopeau. Diudutima muse liturgi sian horong na posobulung. Amos bidul 5 ayat 12 dohot ayat 13. Ai hubo todo torop ni pangalau Sion muna dohot hinadeak ni dosa muna. Hamu akana manosak halak partigor, akana majalo hasunan manuruk, jala dipatuki halak napogos di partukoan. Dibaheni laos hohom do halak nama roha, ai tiki na jahat doon. Amos 5 ayat 14. Lului hamu manadenggan, unang tagona na jati, asa mangolu hamu, asa tongon Jehovah debata jebaot, dungan muna, songon na didok munai. Yesaya 30 ayat sia. Ay bangso na takang dona sida, akka anak pargabus, akka anak nasolo manangihon patik ni Jehovah. Yesaya 30 ayat 10. Akan namandok tu halak paralatan, unang hamu maralatan. Doho tu aka panurirang, unang suryakon hamu tu hami hasitongan. Lomoni rohanami mat tagonan pabuah hamu, jalakan nasi paoto-oto suryakon hamu. Laos diuduti muse liturgi sian horong paropuan. Yesaya 54 ayat 10. Aimu sape akadolok jalahumutel akarobean
alai anggo asi-asiku nasotupa musat sianho. Jala pada ni hadamioku nasotupa humor di ninna Jehoba siasihiho. Hesekiel 33 ayat 10 sada. Dok matu au nasida, songon sitongna mangolu au, nina Tuhan Jehoba. Tungna Solomo dorohaku midah hamatean ni halak parjahati. So ikon midah hamumulak ni parjahati, tumadikon dalan nainian, asa mangolu ibana. Atong saimulak mahamu tumadikon dalan muna akan ajahati, buasa tung tagonan matehamu ale pinopar ni Israel. Pesalmen 100 ayat 81 sia. Para siroha jala pardenggan basa do Jehoba lambat tarimas jala para siroha godang. Dang toktong ibana manorui jala dang gotos rohana saleleng ni lelengna. Pesalmen 100 ayat 12 sahat 10. Songon daoni habisaran sian hasuduran di padao ibana sian hita aka pangalo sintai. Songon asini roha ni amana ama du aka makna asini roha ni Jahowa di aka na di manghabiari ibana. Jesaya sia ayat sada. Bangso na mardalan di bagasan haholomon marnida sada panondang na bolon bisar do sada panondang di akka na manginganitano linggoman ni hamatean. Jesaya sia ayat 2. Nunga di patarobho bangsoi, nunga di padiriho di ibana halalas ni roha na bolon, marlas ni roha na sida di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parolopolopon dina marbagi taban-taban. Jesaya 10 ayat sada. Hehe maho, marsinodang maho, aina Roma panodangmu, jala hamuliaun ni Jehoba, bicar di atasmu. Jesaya 10 ayat 2. Ai idama haholomondo mangukupi tanoon, jala hagolapon akabangso, alai nabitsar nema Jehoba di atasmu, jala marsinondang hamuliaonna di atasmu. Laos diuduti mamuse liturgi sian horong ama. Lukas 2 ayat sada rodi 2. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Agustus, ikut suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangan parjolo mai uju di gonggomi si Kerenius tano Syria. Lukas 2 ayat 3 1 ayat 5. Jadi borhat masa sude asa disurati ganuk tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nasaret, nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud na margoar Bethlehem. Ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana. Pasuraton dirina rap dohot si Maria, orwanai naung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 6.7. Jadi dina disina sida gokma ari ni hanguluanna. Ditubuhon ma anak buah bajuna, di borhos ma
di pihak komatu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan na sida. Lukas 2 ayat 8 1 sada. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi di dapoton sada suru-suruan manasida. Jala marsinodang ma sangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar situtuma. Alai di dok suru-surani matu nasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do hobuat tuhamuna parsaulian di sadok bangsoi. Ainang tubuh do dihamu sabor nginon. Di hutan si Daud, si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12 1-10. Amma partinada dihamu. Poso-poso do dapotomuna nabi norhos biak di panggagatan. Jala topuma adong dongan ni suru-surani torop akka parangan perbenua gijang dipuji nasida do debata madok hasangapom ma di debata di gijang dame ma di tanoon dia kajol ma halomuani songonima sahatna. Nunga roha tuam nami, nunga tubuh si paluai, atong tapuji ma debata madok, Marede mahita sia buku de nomor 54 ayat sada sahatu ayat tolu laos jongjong mahita. Jala tapagala ma blis ni hapeta songon gati ni lilita. Yeah.
tubuh si paluai, raja ni hadameon, nunga tutuga bejolma ibana humokopita, nunga sikop baga-baga ni debata nasian narobii, tajakom ma ibana turohata, asa ibana gabe arta nau marga di kita, ima haluaon na pinatupanay, jala momos mata tio pakirimon na tarpahadap topoti, ay haposad do na marbaga-baga hosca, hudul mahita. Tabegema marede kor lansia. Tabegema marede kor paropuan. Kor paropuan Kamis.
Sunggul-sunggul di Parpunguan Bodari tanggal 24 Desember 2024. Nabarjulu Parpunguan Bodari Natal. Parpunguatta Bornginon ima Parpunguan Bodari pesta parningotan hatutubuni Tuhan Yesus. 2. Pesta Parjolo Natal. Marsogot hari Rabu tanggal 25 Desember 2024 marpungu dohita di gerejaon ima pesta Parjolo parningotan hatutubuni Tuhata Yesus. Ibadahta masuk di pukul sia wib bahasa Batak, doho di pukul 10 wib bahasa Indonesia. Laos di patupa huriatta do ulaon nabadia. Khusus tu ibadah pukul sia wib, inganan ibadahta ima di gerejaon, gedung Lukas dohot gedung Paulus, gedung Markus di Pakosong. Nomor 3, pesta paduahon Natal. Di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024, marpungu dopehita di gerejaon, ima pesta paduahon parningotan hatutubuni Tuhata Yesus. Ibadahta di patupa sahali, ima di pukul sia wib. Laos di patupa huria dodisi, ima padidion nabadia tu 2 halak danak, dohot makatidakon haporsiaon, tu sada halak yanakon ni huriatta, naung madohoti parguruan di HKBP Malang. 4. Pesta perayaan Natal Parhalado. Di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 pukul 10 wib, ima pesta perayaan Natal Parhalado na aktif dohot na peciun, Dewan Seksi dohot akka na babalu. 5. Pelean Natal keluarga. Diakahitan na patupa ibadah Natal keluarga di Bagastabe, akka pelean na tapapungu gabe pelean Natal keluarga tabe, boima tapasahat di bagasan amplop, naung dibagihon marhite kantong persembahan, situa parmahani manang tu sekretariat. Songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan Bornginon. Tabigema maredekor parupuan hosana.
tabigima marede kor ama. Marede mahita sian buku Eden nomor 52 ayat sada dohot udutna laos disoma tapapungu peliata pelian sada a dohot sadabi. Ma
sian ayat sada. Tuhan dongas ni rohadong hatu tubuh di Yesusi magodo jolma Roma Tuhata laspe marohatai magodo jolma Roma Tuhata laspe marohatai. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, huria na malasiroha di hari sadarion, inaroha ngabuibe pinatujulo madok. Selamat hari Natal madihita. Jalahita pe ninarohaku ngatong bui masih tabian. Rabdo tak kadongan. Tu amanami na di bagason sabar jo kamu. Nanjo mitor. Akadongan na di bagason na di gedung Markus na di gedung Lukas dohot na di gedung Paulus sonari tong dua dong di gedung Paulus. Jadi dengan ma jotadok tu siamun habirakta selamat Natal Kristus. Iko dohot doida selamat Natal Kristus. Ikon mardongan mekel do majalang dongan madok selamat Natal. Mulai ate mak tong do adok kuya na bergerak. Na baru noeng na roha ate. Pos maroha muna lewat 2 tahun on. Urian itu hatta turpuk jamita dihita imana tersurat di Evangelium ni Lukas biddu 2 ayat 8 sahatu ayat 14
Songonomma hatan itu hani. Jadi adong ma marborongin di ladang na di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar situtuma. Alai didok suru-suruan ni matu nasida. Unang hamabiar hamu. Ai barita halas ni roha godang dohu buat tuhamuna. Para saulian ni sadok bangsoi. Ai nang tubuh do di hamu sabor nginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Onma partinada di hamu. Poso-poso do dapoton muna. Nabi norhos peak di panggagatan. Jalato puma adong dongan ni suruh-suruan ni torop akka parangan parban wagijang. Dipuji nasi jalo debata madok. Hasa ngapon ma di debata di gijang. Dame ma di tanoon. Dia kajolma halo moani. Ima sana. Hurian itu hatta. Hubereng di media sosial. Nung asongon na mulai adong akka ucapan-ucapan Natal ati. Hamu pera ngatongong bet kamu ati. Alai adong do songon na agak lucu-lucu rupani. Adong do nama baik songonon. Buka hati ada damai. Buka mata ada terang. Buka kasih ada sukacita. Buka SMS ada ucapan selamat Natal. Alerong guse nonggeok tanpa mengurangi rasa hormat. Kami sangat berterima kasih bila ucapan selamat Natal tidak berupa kartu atau WA, tetapi uang tunai. Ima sawotik amang inang gobaran bahwa Natal itu memang adalah pesta sukacita. Pesta lasni roha. Ngaribuat tahunon di pestahon. Ngaribuat tahun di pestahon. Setorok do per minggu di Natalon. Meski memang masing-masing orang berbeda menerjemahkan sukacita itu. Nah di Natalod di mana berbaju baru, mersipatu baru, merdesine baru. Imara diba cara di mana menerjemahkan lasni rohi dak pula salah. Meragam do mungkin cara ni jolma makalason Natalon. Nakpe memang molo pinarati-atihon marhiti akka media sosial YouTube alanway ko bereng ikon di videohon na masudi. Kira kurang srek do morodang videohun. Holani memang molo binereng semoga saya salah. Alai mungkin hita pera tong do tape huti. Lumobi di perayaan Natal dia katikin parpudion. Lam torop do halak nasalah menempatkan lasni roha dia ka perayaan Natalon nuaing. Nunga gumudang akka perayaan Natalon nuaing huida. Alaina huida melalui media sosial madah na diupload rupani. Nunga gumudangan gabe ajang tontonan ketimbang tuntunan. Basa hudok gabe ajang tontonan
tabereng marupani nakpe memang mungkin di bagian ni hiburan di pesta Natal ni dui akka ama madaster huhut menari di Natali. Sesudah di altari do nasida menari akka amai mardaster. Memang hebodo tung. Akaina adok kubereng markumis sudia kaini merjas badungi menari bah naroha. Hebodo memang. Jala ditiki di upload rupani gudang dokumenter mantap ini kan. Bah ada manu yang naroha tu ngati. Roh akaya nak kota rupani remaja pemuda ala berliturgi profesi ala na memerankan profesi ni artis duibana. Bah laos menari erotis duimana di si. Pakaian nape sunguni tong do di altari. Bahna buhana manu yang Natal namion naroha. Alet muliate ma, tung muliate do honon. Anggo di gereja tom memang kubereng selama Natali dangadong. Dako tu arong berek kamu. Dangadong ate narakku pe, dang nasalama mereng ngau berarti. Jala memang sayunang maadongi. Hubereng nuaeng hira nangek do nuek sibolisi merasuki kita asa meddaw sian makna ni Natalon. Asa gumudang tontonan ketimbang tuntunan. Nga adong nuaeng perayaan Natal dak kabegian hatani debatah di si. Alai merayakan Natal Kristus, ada kabegi di si hatu tubuh ni Kristus. Dokran asing. HP mololaro hatta mamereng gambaran asli peristiwa Natal pertama, bui dohonon tidak semudah itu orang-orang yang mendapatkan berita kelahiran Kristus itu menerima berita Natal sebagai berita sukacita. Tabereng ma si Maria, si Joseph. Berita tentang kelahiran Kristus di awal itu merupakan bencana bagi dia. Bencana. Setidaknya beban yang sangat berat. Ikon mengandung ibana sojolo adong ima suamina koran mar tunangan dope bubet dui. Atau bagi para majus misalnya mereka harus menempuh perjalanan yang jauh dan sulit hanya untuk menemukan bayi Yesus yang lahir. Songonima aka permahan nang di bagasan turpukon. Mereka ketakutan. Ya hadon wae mun nama saun. Aisi hurohami ni naroha parmahani. Parmahan dohami sonaraja. Tidak mudah itu. Dung tubuh Tuhan Yesus parmahat dona perjulu taruli di kehormatan majalo baritaisia suru-suruan. Boydo godang tubuh suku-sukun. Ay buasa dang tu penduduk na di kota Betlehemi di baritahon suru-suruani jumulu. Hape di sido. Buasa dang tuak kamalim. Perjolo di Papua taring tu baritai. Buasa ma tuak kaparmahan na jelas-jelas Daudo sian Bethlehem. Holang ay diinganan na lumuddo na sida. Na dao sian huta. Dukon ni
aha mautungna tu parmahani huroha jumului di baritahon. Ay macay torudo pandangan ni Zol Maujui tu ulaon parmahan. Beda do di zaman ni perjanjian lama. Di zaman perjanjian lama tibudu kedudukan manang pandangan ni masyarakat kalau parmahan. Taringok rupani si Musa na marmahan, si Daud na marmahan. Alay yang go di perjanjian baru, upijam maju istilah ni bataki kelas perbelak doang gua haun. Iwo to do kelas perbelak. Dengai betul kamu biate. Kelas pertoru mai. Di ulaon. Ima ulaon parmahanon. Bahkan nilai nasida macai rendah do di masyarakat. Aidang bui di jalo manang dihapursiai kesaksian ni sahalak permahan. Dang bui kesaksian ni sahalak permahan gabe ukuran. Status rohani nasida pe dianggap rendah do. Edak kaya bermingguan. Dak kaya ulau tu bagas joroon. Ay kalau namar mah dulun. Alai amanginang justru Tuhan marhite-hite suruh-suruannya parjolo sahali pabuahon barita lasni rohai tunasida. Mereka menjadi tamu kehormatan Tuhan na parjolo. Jadi tamu VIP do nasida. Manang boy dohonon PPIP. Majalo ima baritai. Dang raja. Dang pemimpin agama. Dak padita. Dang ahli Taurat. Dak situa. Dang nasangap. Dang namorazong. Dang na terpelajar. Alay napagos jongdo. Mereka yang kesepian, mereka yang terasing karena perlakuan dunia, mereka yang sederhana, mereka yang tak dipandang, mereka kelas rendahan, mereka yang pekerjaannya upahan, ima parmahan, ido parjulu, hasahatan ni baritai. Mulota sukun buasa tu parmahap parjulu. Anggon dak keelusan. Kedaulatan ni debatado ang gue. Ra au sugari marama zuibate. Ra au sugari tu namora, tu nasangap, tu kaum terdidik. Ro ima jumolo buah-buahi. Na tubuh Yesus kemungkinan besar toropat do na sida na bersikap cuek. Nakpe suruh-suruh do na pabuahon ima tu na sida. Mungkin. Kemungkinan maju taro. Mereka akan mungkin beralasan sedang sibuk do noaing. Lu jadobah baru mulak sirapok dope nang istirahat jolo. Tuna asing majolo pabuahamu. Sedang quality time do pehami dohot keluarga. Atau alasan-alasan lain. Manang molo tuna pistar doi. Pasti do manang mungkin do. Apa iya? Ada bayi jada juru selamat. Wala perdeden ni barita namon nuaing. Danak nimu ala si pelua. Apa iya? Juru selamat si pelua tubuh di pelungan. Ra mungkin akaima. Alai tu parmahani do di Papua, jalaholat di Papua, lao do nasida. Amang inang hurian itu hatta.
Di Natal bornginon begeotama dua berita sian surga. Kabar dari surga. Nagabe berita nauli di hita di pesta tahun. Dia mai perjulu komentar na perjulu na habegian sian surga tu parmahani ima unang mabiyar hamu. Jangan takut. Jadi Natal pertama-tama adalah tindakan Allah untuk melenyapkan rasa takut dari manusia. Unang mabiyar hamuninna. Molo lau hita tupudi taingot tu kejatuhan manusia ke dalam dosa, kita dapat mengetahui bahwa pengalaman buruk yang pertama sekali dialami oleh manusia saat mereka jatuh ke dalam dosa, ima rasa takut. Ido parjulu sahali na tumbuh manang na adong di si Adam si Hawa. Mereka takut lalu mereka bersembunyi. Dan ketika Tuhan memanggil, mereka menjawab, aku menjadi takut. Sebab aku bersembunyi. Sian mamukaima, suan ma rasa takut di nguluni zolma. Hurian itu hatta pernah Departemen Sosial dalam rangka mengangkat hidup suku-suku terasing di Maluku Utara, maka dibuatlah desa dan sekolah-sekolah untuk mereka dan diajari baca tulis. Asa adong pendidikan agama, gabe disukun mahalaki. Kalian mau agama apa? Dihalusinasi dama Kristen, ninna. Kenapa kalian memilih agama Kristen, ninna? Halusinasida, karena kalau kami Kristen, kami masih dapat terus makan daging babi, ninna. Bamulo karistek kami, boy kami terus mengalang beduain. Borak doa teh, mulai do ujannya Kristen ulu nate. Ahita pe ulu sunguni, ropa robenna sian Muslim. Amak padita nami, toy mak pelu hamu mak nanek paromake. Hape dua hal lebih misalnya merguru, wasa. Aina buderi ngayalang bejagal babi ina. Bah sekelas jagal babi meneng ha Kristen nami on naroha kan. Ya ada hulad dalang jagal baby sehira nang tihomi mana Kristen ati. Tang binoto ala nido adong status Facebook nidongan di ma merputu ma pinahalubu dohot biseda. Putu terakhir ninnato kan. Alam lamar bidai jol di Desember. Jadi putu nami terakhir mau inna pinahalubima doh bidui. Alana Desemberon marmulakan nama pangarato marmatian nama hamin. Nakpe alasani alasan dangkal penduduk asli alai alanongido keputusan ni sukui gabe ditongos matusi sahalak pedida. Ala nang gudangat do magudang na sida gabe tardidi magudang dungi diajari ma semacam marguru malua adong ma mang napiga-piga aka ama ina nang matua na madohoti marguru malue di suku paditay mamuse. Apa rasa takut atau rasa tidak enak yang pertama sekali dirasakan oleh Adam dan Hawa setelah mereka berdosa? Kira syukur-syukur bani mengevaluasi. Ahama rasa yang tidak enak pertama sekali dirasahon si Adam do si Hawa dung merdosa na sida mitur serentak na sida mengalusi merinding Pak Pendeta takut. Hira sudeda zolma punya rasa takut
bitak pilim na jakui si Rambo pe tong do adong rasa takut na holani dakta boto mabiar tuahai banate adong do zolma ba mabiar tu ulok daong tu dia pedang mabiar hola mabiar tu ina tanah do nglusung nitong ate anggo haparai manon na sudi do di barbar isi peta hoin na kan alai hora roy nata pulang na ya ong suniak kamang daong Ganup do punya rasa takut mulai sian hal-hal kecil satu takut paling besar ahado na paling ditakuti hamu inang Deborah. Apa yang kalian paling takuti? Bah, nenggo tu hamu Asia biaremu. Kematian. Ido tarido ra. Sudah hitahon ra na disonon nakpiak kalian sion. Ngarade ho na anong amangin na ale hola ro ngalu marsahit ay bagu ya mang songgok na maro ay narati. Tong do mabiar. Nakpe nong 25 guruon niyon ni guru ison. Lao na mahos ko rin ay unang majamang jo ina durate. Mulai siang takut yang kecil sampai yang besar. Mabiar mati ate. Alai uju tubuh Tuhan Yesus malaikat berkata jangan takut unang mabiar ham. Tutubu asa mabiar kaparmahani ala sinar cahaya narosian gijang. Ala memang di alat Yahudi badang bui jolma memandang wajah Allah. Ai cahaya manang sinar wajah Allah itu menghanguskan. Tengok do kisah Musa hati. Alanido mabiar parmahani jala alanido bayan diok seru-seruani unang mabiar hamu. Suku-suku sonari dengan apa rasa takut dilawan. Somal do tadok tiana kotai. Jangan kamu takut. Kamu harus berani. Ingat itu kan. Jadi menghitung kita takut harus dilawan dengan berani. Alai yang gohatan di debata madok takut tidak bisa dilawan dengan berani. Takut hanya bisa hilang jika orang punya sukacita. Takut hanya bisa hilang molo mak jupang do manang miedo dijolmai ima lasniroha. Alanido madok suruh-suruani unang mabiar hamu. Ai barita halas niroha godang dohubuan tuhamuna. Jadi Natal mabuan sukacita las niroha. Hanya orang yang bersukacita yang dapat mengalahkan rasa takut. Alai adong do dua macam ni sukacita onate. Ba adong do las niroha dasya pertibion. Adong dolas di roha na siya surgo. Tentu sehali las ni roha na buhay menghilangkan rasa takuti ba las ni roha na siya tuhatay do. Di pardala ni nguluton godang do alasan na buhay mabak kita mabiar jala biyahaton. Alay roro nuaing hatan itu hatta maddok unang beho mabiar. Immanuel dong hatta madebata. Molo si Musa ujui mangidohon asaulo de bata mardalan sauduran dohot ibana do bangsoi. Alain waing mariti hadu tubuh ni Yesus Kristus. Dang holan saudura bebana mardalan dohot tita. Alai lobisiani di patupa de bata. Nunga saur. Mardo muhita dohot de bata. Asa manang di dia pehitamian jala maringanan. Di dia pehita mula ulaon sadihari petikina arian manang borongin. Rap jala saur dohita dohot debata di bagasan Yesus Kristus. Saat kita terasing dari dunia, terasing dari sahabat,
dari saudara kita, bahkan terasing dari diri sendiri, dijauhon turpuk hatani itu hatau do unang beho mabiar. Immanuel, Tuhan menyertai kita. Tuhan ada dan akan selalu ada, kapanpun dan dimanapun bersama kita. Ido bahen dijauhon unang mabiar. Ima barita nauli na parjolo na binaritahon ni suru-suruan ni na rosian surugo. Tuhita na di Portibion. Na paduahon Natal paulakon hasangapon gabe milik ni debata. Natal seharusnya menghasilkan kemuliaan bagi Allah. Sungguh huruf di awal, Natal itu sesungguhnya bukan tontonan. Natal itu adalah tuntunan. Asa mulak mahasangaponi gabe milik ni debata. Asa jupang dame di zolma. Ima proklamasi na paduahon siya surugo. Salelengon nunga say dibuat zolmai naso jabbarna. Ima hasangapon. Ima hamuliaon. Lausido na sinunggulan ni si Johannes Muse. Alai anggo ibana ikon lambalgado anggo au lam mekma. Abe bodo dipartikkan non yang kazol masih balik na do. Anggo ibana lam mekma au do nang ikon lambalga. Natal sangat bidebata dame dihita idot. Molo di pihak konsolmaido hasangaponi gabe milik di debata jupang ma hadameon di Portibion. Saleleng dibuat zolmai na so jabarna gaor do zolmai. Sarupa doi dia kapestatte. Ayarong do zolmaon molo dia kapesta na so jabarna pe sa di jaloi. Pamaruan istorus tuon na. Dong asahuta tuon na. Asalang kura-kura tuon na. Son. Jadi tentu molo songoni masa pagaor do. Ini waro matong. Sudah dipancaloi nadi. Nah huwet na imana si jalo jabbar le suruh makatay dang ulo. Anggo jabari tuau me madokatai hamu me ini kan. Gaur do molo setabuat naso jabarta. Hasangaponi jabar ni dia batadoi. Kemuliaan itu adalah milik Allah. Na melayani di huriai pe songonido. Idealnya pelayanan kita diperuntukkan untuk kemuliaan Tuhan. Molorangi motivasina, holan sopas na dirohatai, babuido merdadi muruk, molo sopas. Ima molo dang hamuliaun itu hatai, ima motivasina. Gawe dang jupang bedame tu ibana be. Ima molo so tu debatado sangapi. Ido bahen didok barita naulina sian surgoi hasangapon mandi debata dame mandi zolma. Dame do napuna ni zolma dang napuna tahasangapon. Milik kita adalah kedamaian, hadameun. Sangapi napuna ni debatado. Molo tapa sangap jalamar sangap debata jupak tama hadameun. Moro debataro na marsangap di tonga-tonga ni jabuta mardame do bagasta. Moro debataro na puna hasangapon di tonga-tonga ni parsauran huria mardame do huria. Alai molo masih buat hasangapon do. Di sido masa hagaoron. Alani halak nang majakon Jesus tingoluna ikorrade jalahobasma mamuji. Doho pasangap por debata marhite pabahinan na dinggani. Unang sesolot keinginan mencuri kemuliaan Allah. Marhite ragam niak kanauli na terbahitja.
baik pakobasyon na, manang pabahenan na din gani. Moloduk songonido, molodung napunan di debataro, tabain tapiak pun hasang nga ni. Ba, gabi songon paduhan nuaing ma, menyalalah natal mo, bidut tong. Marsigorgor ma natal mo. Molo tuhanido, tuibana, tapaulak hasang nga ni. Ato nga manginang hurian itu hatta, namar pesta natal di bagasan boronginon. Tajak kon ma Jesus nang tuwi di bagasan ngulut tamar sada-sada, asa jupak kita las niroha. Tung dangol jala pogos pe pakyala amun waeng, sotung pola gabi madele jala madate ho, radido ibana manopotto, jala patuguhon roham, songon binahenna tu parmahani, asal maukap roham. Unang beho mabiar madele ni ngulumon, ay donganan ni debatado ho. Marsitutu maho pasangap po debata, marhite-hite sudia kapabahinam mo, pakobasyon mo, dungi, damema, ngulum, bagas mo. Amen, martang yang mahita. Mauliate mali Tuhan. Hujalo hami barita nauli siyan surgu. Na pinasahat ni suru-suruan itu akka parmahani. Nagabi barita nauli nang dihami akka naporsia nang dipartikyanon. Asa unang behami mabiar. Ay nung asaor Tuhani. Ditonga-tonga nami. Ibanadongan nami. Mangaramoti mamasu-masu. Madjagay. Jala mangguhi rohanami dohot las niroha. Di paingot todo hami nang portibion asa jupang hadameon di tonga-tonga ni portibion di parsauran di tonga ni keluarga nang didiri nami marsada-sada. Naing ma hasanga po ni hamuliaw ni napuna ni debata. Homana marsangap jala marmulia marhite-hite sudena akka ulaw nami pabahinan nami pakobasyon nami dungi may mardame sonang mahami marlas ni roha mahami. Sa jupang ma, songop panidangion ni si Johannes ini. Lambalga maho Tuhan. Lammet manggo hami. Lamar sanga maho, marhite-hite ulaon dohot ngulu nami. Atong gohima roha nami bi dohot las ni roha na binuan ni Kristus na tubo di Bethlehem. Kami akan alea di patibo kabiak kapewaris di harajaon di pasu-pasu na siya Tuhani. Kami akan daw terasing alani dosa di jakon gabi akan akunna. Mauliate mali Tuhan. Gohima rohanami, bagas nami, nang huria nami. Marhite-hite, dame, holong, las ni roha do pakirimun na mangulo diho. Pinuji pinasanga mahong. Marhite Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Marid de mahita, laos tapasahat na pilieta. Suruhan sangat
Jahadameon sedang hati gorani panondani hangoluan di salut jolmai di rumah rindu dirina ngau manobus mangisia asa ulang matebe alani dosa nabi edeni suruhani sangat manituhani edeni suruhan sangat manituhani mengatu musim palua raja si pardamei di padame debatata no diri ngatu pardosa no ngatu bu Kristusi di huta Betlehemi endemi suruhani sangat manituhani 정정마이다 Yesus Raja siang surga tuatu portibion tubuh sian si Maria wau manobus tahun debatana sotarida gabe daging songon hita nungarapon hitabe Yesus Immanuel endeni suruhani sangat manituhani tatangi akon mapiliata ali di bata manami na di banua giceng Hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Hubasa tami masyan na nilehon mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jaramoti asa huparahasya kami pilihanon. Pati bulho karazom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nesilehol-lehol mituhami. Asalam girigir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni ondironi pamataku osadohot gogoke rodi saluhut hartaku pasahat ituho naso Ali amanami na di banua gitsang, say pinarbadi amagwarm, say ro maharazon mo, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gitsang, lehon matu hamis sadarion hangoluan siapari,
sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami tokihon to pangujunan, palua mahami sian pangako. Dona puna harajaon, dohot agongon, rodi hasangapon, samelek nileleng na. Mulak maho di bagasad dame dohot las niroha, jalo mapasu-pasu ni Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. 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 Selamat Natal madihita sudi.